Wally, you to wish you all the best. The Gambian people have spoken, and I've not listened. You know it's another OPK classic. Hello? Are you hearing me? I wish you all the best. The country. Yeah, Jambe. Yeah, why you do this to Gambia? Yeah, Jambe. Yeah, why you kill our people? Yeah, Jambe. Yeah, why you do this to Gambia? Yeah, Jambe. Yeah, why you kill our people? Yeah, Jambe. Yeah, why you do this to Gambia? Yeah, Jambe. Yeah, why you kill our people? Yeah, Jambe. Yeah, why you do this to Gambia? Yeah, Jambe. Why you kill our people? Yeah, Jambe now I want to cut it back in. Hadembre meke be suga ni nyaren kam ado ki yaringe be asubugo ke yonki bane ada subugo awado adama inna allah kana anya alaikum khama raqib tangandana angara fofo de bari aw yingin tengey angal halancu angol luncu awasutu asutangante ngamaka kota arini warangure anyi megan golluntu fay Allah gandonya Allah kanana ki ay diga ben gabe sefa gabe nyanere ka tafsirin no nyani uranta susur gini ali ibn abi talibiti timanna Allah kanne ati Allah kanne lantanyana gantanya fini nakati alqawfu min azalili annan kono kallanke tunga kallanke Allah annan kene anyare nteyo annan kene bane wal amal bi tanzil anan ngoliti yang fo qur'ana gada nyamari kebe agaran ka bakebe na la to baka gada nyamari kebe na deberi warida bil qalili kiando manka annan dunge folomane irda bima qasama Allahu laka takunu aghniyan nas dunge ti fonga Allah gare kebe nyanganda takke annanya sorombanna banda kumpeti nanti miliar ni ngimba wali istidad li yawm rahil adan namu gomdi nanti kumenani ngatelle ngakalla kufini nagati gana ka fimani inanya Allah kanne Hassan al-Basri akhareke kudiga munogati agadi fasari atiyatu nante Allah ingin tengiya iwo ya guna Allah ni wariga kutana alimtu anna Allah mutla alayya wa hayyaitu an yarani fi ma'asiyatihi kenyani al-khawf min al-jalil atiyatu gadi nanti igolle sereran sikanga de berni idi du sugula ifarlan gollunga wala amala bitajiri remiranda ngolli sirinde beranda golle be galna arjana yagareran de beranda anyi mena ngolli sugunde beranda ire tunan sereran de beri place ide du sugula ide to gari nanti yar sege ke sereran targana idi tendo menga ide tenkundi mima hawje ide to gari nanti yeren sigalla jo mena ganere silfandanga be ngayda kofumay agada fasal kuna gatiya Allah gandonya Allah kannano sugadanti izal mar'u lam yalbas siyaba min tuqa taqallaba uriyana wa in kana kasiya atibiram besranne agama Allah kanne nyira mellondi ayille na fetunte nya haraga nani kasiya nyira munya gay gumusu nya gay khairul libas lil mar'i ira men posle adam remenda ta'tra bihi an kama mboti yenyan la khaira fi man kana lillahi asiya khairin tasri suda srebe ganya Allah da ngakutano Allah ndo nya kutano Allah dali wa atul yatama kanan kindal yatimani nga amwaluhum inabu ke digame akore nyande mana gelli igana kini igana belay wacha anga serenga la shino ta me khende takandi
fa benda kara ina kanin to agar le nyagan do lu nyugo nya to gelil le nyagar ku ga birene ka le nyugo ku ga birene ka nyogo nya ikunga yere ka ke ay igalu ay ke be utu aga na nya ga kaniya to yagaru ku beni yekin dongi maga ikiran kanin ka kun kata kanya na bureke de ari franchire khaso su kagumen kala kagumu shiki kagumu kreg shine kagume be ga kala francha mbu tankrege kha sino tamisu ma sino siki su anamu ko kheta kande tabaare khente takandi kene muskila khore ay soni ko no wala tatabaddalu al-khabith kamaga fobre nyami bitayba adbadlu were mana harame kamaga faragu ti halalen na aliyatimun naburu harame nyani serebe gana nyiga maga harame nyiga anyi me nabure kana halale kamagi kofumay kamaga fo haramunte kamaga kofu fobre anken aliyatimun ngama inaburu ngama magi naburu ku kafan naburu ngad wala ta'akulu amwaluhum kamagi naburu kofu kataga naburu khagi kamaka khali naburu kofu ila amwalukum kataga naburu nga khagi yigana wala ta'akulu amwaluhum kamagi naburu kataga yigana kamagi kofu ila amwalukum kataga naburu khagi yigana innahu ni naburu ku kafa naburu khagi yigana dome kana hubban kenya junuba kabira agore jande junubu khore nyan ali timen nabure wala tadabbadulu qabish fo haramunte kamma faragun bi tayyibiti fo senne anyi men nabure ngam magana ken toro ana ali time ken nabure nyiga a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله تعالى عليه وبعد السلام عليكم بادولا دونكو بادولا ودخل سكوني أيوة كما قاتم وقبلنكي تفسير يعني خرسونيا مريان دعا عرباسو وغارونو سيتي سنكين وغا تفسيرين كني الله غنين كده غاسوغم دي الصحابة براجي بيغا يا ربي الله غنا كنوي aywa lengi ngesibaro gili suratu nisha'i menyi mai Allah ganna fami mo nyongo danga aywa tuano beniga sitindo ko kharam mo ni khaymanda kinoide no ko be gana gongo bono danga khana mbo magay tingo nga aywa kiani Allah ganna sahaba mbangandi ati suratu nisha'i yagarun coranya ke ayan kafare maga medina ayu beni gano nga kemero tanyere ado ayu tumi kemero tanyere ado ayu tumi anano bismillahir rahmanir rahim nautu bay katmi wa harfu tamdo ko bona harfu suga wa ko me kandana allah betinga bara a'udzu billahi minasy syaitanir rajim Allah gano tanga syaitan agana tua gumbangando dangaro gum di sahaba Allah gangunde ati ya ayuhan nasu ya suru amati ya ayyuhallazina amanu amati ya ayyuhallazina kafaru إنما قال يا أيها الناس أسو يقول يا غير اللي من القصة كافر إسلامي ada su akhir yere mumini ati yasro
ittaqu rabbakum fil amri ya qakonu qasun konu qakamanga allazi kemene kebe khalaqakum agara kataga min nafsi wahidati gelli yonki baan hiya nafsu adama wa kulluna min adama wa adama min turab o sugiri adama angiri dore kemene kebe gede ke har mere mesu taga gelli yonki baan wa khalaqa minha zawjaha mana wa khalaqa zawjaha ada yakke taga minha bakake yonki baan hawa ada hawa taga baka adama yonki kiyai allah gada adama taga aga saka aga kenke aga gilla da hawa wardu karanga allah da hawa taga baka sagaban noge ki sagaban kamudunke sagaban tufo jungun tede kenya faren jabi angana tanga ya garen tolongon di so anno kosono kama kawara na ngube maga jungun kakono allah kebe gara kataga geliyon ki banada ayaqe hawara taga baka o bassa sankin ni minhuma gelli hawa do adama do hawa rijalan yugu wa kasira aga begen yugu mbane fede on nisha ado yaqabu warato adama bare ganari kiden tabakay yaqaren taga na kefay ina me masala ngundi ina re muncara dobe kene nemo qore Allah ga debere munda wattaqullah akana Allah allazi kemene kebe tasaaluna bihi kaga me nyaagane tey anyati Allah anna ke golle nyangindang andamu anyati Allah anna ke golle de windak wal arhama wattaqul arhama kakunu sumpu ngai sumpu kebe kaga me nyaagane tey aw ala qatihi ma akutunde mak hademre mekke be suga ni nyaareng amma kende berde amma rina bu ko fukana bu ngakagi gana kenne junu wa goregen wa in qiftum gella gana kono allantu qshitu qaranta tolongono fil yatama al yatime yagaren qibare sere kara adire nyagaren to kamma an kaitu allanta tolongono le nyagare ke anambu allanta tolongono ayammaga amana annam magayri anna wara yugutana nayri fa anki huma kimbri alla ran kinya amerike tanali yetime yagare ke to anna fufo yari tabalakum kebe kana fufo yari tabalakum kinga sono kadanga ma kinga linga kadanga minan nishai gelli yagaru musna fillo usulasa ma siko uruba ma nagato agani hadisi aga maga fisoro danga hadisi nanti yagare yugore horo yagaru nagati annan kampe ko hadise ndo kumpo soroda fiqhunde fosoroda aganye ke aye banya a fillo nagatuan ken siko tumu rubo segu wala telema segu hadise ndo fosoroda nga ya haruna gati siko ube nagato wa in qiftum gelli khagana kanu kakun cilamine khagana kanu kakun nyugu khagana kanu Allah ta'adilu qaranta tolongono yagarum mena gane fo wahidatan tanki wahida anna bare yaqi anna khempeke
ube kenyi me ganta ba aw ma malaikata imanukum maka kitungere kebe mara antumbari yagare anna khempe ken anna wasayini me antumbari yagare kena ngam maka zalika kayfa adna ayantinta allan ta'alu kaganta milene mana kaganta kempran dangidi awana ere fay gelanga na kono allan ta'adilu kharanta tolongono ke tolonge fatinanti igande bane de ke fatinanti irame bane de ke fati sogore bane de kene yimme quwa anke allah nta yagarin bane hajun curono hana daga yagaru nakati yak iga yigene kha agana dalla igana jeni a junubu na nyayde allah gi iwron kinniya ko allah gada mu komi yagaru kuy mega mulla magobe ifitu fatadi igande isogureke fofa ge hatagi katay allah ga danga anga tolongoni na gaha yo anga tolongoni na gaha anga ta ke wurompe ni na ndaga wi ke wurono ube ke kota bo omari ke ngori ni ke nga inshallah ke kota nga anara ga sogo gali futuro ke bane kota na masalama 3 sera anara ga sogo ke su ke fineya inshallah mo gara ay nga kane oga masala kan bashi inshallah wa tu nisha iga tagana ya garunya kundum pede kanan kini ya garunga sudaqat hinna ifutambo shadqat hinna ifutambo nihilata kuye nihilata kuye mana gare khiri kuye parce que yagare yugo nga dagalle ma goniti ya ke go yagare nga dagalle ma goniti kina mogobe bal hiya aksa yagare ke me khalle nyampu yugo ke kenya nagati nahala kuye fa intibna gelli gana lingoni ndilokum kana mi gana daga ndilokum kana nga ansay baka feyne ma minhu gelli futambo ke nafsan aga nyayi melon kulungu angara futambo ke bekine wujunu tammi ar wujunu kere gutuni kinanga mara wujunu kutami suwa kinanga ay meyon kulungu fokuluhu kare kenyiga hanian noya marian marihanian halaleya marian asenne halalan tayyiba awrenike halalan tayyiban halale asennegen allah redden kada na tokoti kullu tayyibun kullu halalun tayyibun wa laysa kullu tayyibun halal kullu tayyibun halalu wa laysa kullu halalu tayyibun na jondi ni naburu nyiga karama na jondi karama na jondi ni naburu nyiga maka kende berde kingara munte jan wa man kana ghaniyan sirebe gananya banna falyastafifu anna du tigi baka inabure ke max mana ke anna du tigi baka nabure ke maxa nabure ke igane digamente ken kamade ona ere la basiri sirebe gananya banna nyai foga max inaburuku anna du tigi baka inaburuku yige maxa mana muso maxa muso raga aliyetimu ku khoronde maxa muso suraga anamu maxa wosigume ke maxa muso raga o man kana faqira sirebe gananya faqira fuqarenya falyakul ankena nyige bil ma'rufi ti fitundo yogoniti anana breke meaya yogoni khati la angale mun ku kidimana ke muso anna ke muso nyaay kana kana breke ke magatinte
tafsir ni yogo daga do ke batte kama sha Allah akenti be gana nya banna anna nyi baki na breke bil ma'ruf ti fitu nda sure namban ore ayo angi tangana anga kidimani danga anga na breke be gana kenya fanya na musoke oti gana khoro anga na tunanti ina mukallafininga ani na buru nyonto kate ani yonto no kununya ai Allah ti feida dafa'atum birenga kagana ni yonto ni lehim kati amwaluhum ina burunga fashidu khanan cede alaihim ima annasru fil ikhrima suru shiki mandana manna kamu manta undi keta kufa ba karare kena buri atokima lemun ngai khoro inya mukallafini awa ina burum pai annasru cedandi o kafa wase billahi ta'ala hasiba korosindano angara kebe yiga kenke Allah nan korosini ken angara kebe na faka yanyi menabure Allah kenkentu ka kebe ga tokan kite angara tu nanti nyamu kallefini anna kinyon to kattiya aywa o faro no khenya keta lirijali Allah dali awo yugoda nasibu taqe mimma galifonga tarakal walidani saranon piliga karaygere ken togo takke wo yugodanga antaranon piliga karaygere kebe togo wal aqrabun ado burtinto ando serebe ga sare magay fabe maga kismanin pilli agana kara takke wanda ngane gella gana ni qeyma ganta le meganta bagayrin kuncu kungandanga kheno والنساء أو يغرون قال النسيب تقى مما قال فوق ترك الوالدان سارانو بلغرتو الأقربون بورتين توغن يغريخا تقوى دنا سارانو بلغنا كريغر كيبتو تقوى دنا على بورتين تو ngana kara taqwa danga mimma gelli fobe na burebe qalla aga gobo minhu gelli kheke au kasura mafum qalla gorogo minhu gelli kheke aga nanya hari kemeya kasro ta misresu ga gambe gori kan takandinya au kusra ma gebengeni nasiban Allah tikene taqya mafrudan harakutun tegen Allah yimanda khayen takandi takke fofo danga takke yugona takke wa yagareda khayen ga takandi mo ba fayke nako wa idha hadara qismatu ulil qurba geli burtinto dun konu ngana hadari khayen takandi gebe nga khayen na buren kana wa bala ayurwante na bur gebe nyane wal yatama wal yatim wal masakin aro miskinen farzuhum khaniya saga minhu galina bureke o gulun kananti lahum burtinto kuda qawlan safa ma'rufa atu integen serega na karado sorobe ni ga sare fabe adi yogoni ye fabe agana buru khorenyan irina bureke ri takandi baranga bo sarano ku akhini ku kana foutu na kiniya adu aliye timeni beni gano adu miskine ni katre nga takandini khana kenne be Allah ti de kenya kada khana ti sarano kuda kada kana diganjiren ko burtinto kuda nga ha ar remmen to remmu ngama ka kuntoro no kheke Allah imande ke khe takandi bo agana nya kagarono o takke kinna kay ka kado kiyan kawa goro jonko pa kana kenya goro jonko yo ifagara antel khasimun cigindi kiya batenga sasa mi ga toka kongo nanti kemes milio sukhana ki hakatu kana onto to kenge girre rebe Allah ga no cross kena bre Allah ga no tanga sitare ga no tanga kena bre aywa keta tuano yogoni dungey yogoni bara yo masha Allah Allah ga no gom di shaba agati fofo halalan tayyiban no kuso agara ko qurare parce que agati fofo tayyiban halalan fofo ne halalan tayyiba senenyan ka walaysa kullu halalan tayyiban ka halalan tumanya fo senne andan awren manne
selinge alla da selinge deni selinge halalan alla da den alla ma selinge ngaramu de kangana daga wandi selinge daga ampo gefe selinge ki me halala nyan alaysa laka tayyibun wa rampo fe anda feya awren ka agana kono kuzu qur'ane halalan tayyiba awren ka halale nyani angana wandi sugo daga sugo ke halale nyan alla da sugo nyige ndoda me kanke ngere feya halale nyande qalaysa tayyiban laka ampo fe anda feya futampo ke agara fo kinanga magara suwa wutuna kinanga yagare megedi futampo tuwa wuta agara kinanga anna iga halalan tayyiba wala tu'tu safa'a kamma kinindi qawyunga amwalukum khanabur wa khanabun allati naburuku be ja'ala Allahu lakum Allah ga nyongon da kadanga khiyaman sike responsable serem pa baga kala el da buren to kamma ado aliye time lemene nyan nabure kibe ga magade anya foni maga kinai kata ga belain maga khorno ga nyana residi maga kinai de warzuhum anniya saga fiha nabureke anni memari gandangi naburen tokono ay aliyetimu be ga maga nabureke baki me naburunya afoto ko anke ni nabure lo banke nga anke nyali libran ay anni fet fata kempe wakasuhum anni fet fata baka nabureke uqulun kanan tefe lahum ida qawlan sefa ma'rufa atu integeni nanti kuna buru mpo fede kaya foni ne garde na khara isondo munna maga bono nanti o faba kara o faba tugunani ke arona buru to ga maga fa isu igana nati ay kana buru kumene kha foni nikina khay ni taxunu ne kadanga kataga ga khoro kagana khoro nikina khay waqtalul yatama kane al yetimani kani jarabi asufawo nyana serebe gana nya khawye comme dur funtu de aklinga ma fogu yo aklinga ma fogu anya gana nabure anabure ngam maga kine kamaga kana buru kine wore Allah ni nya khada nga khiyaman kana responsable nabure sere gana kara ada sere to bo khawye nyani magana bure ke kina ni asagano gani fona ado ali yetimon tuwa kitena mana wabtulul yatama kana ali yetimen qani jarabi qani jarabi hata idha balaqu nikah ma bire ngay gana kinye yoku ali yetimen ngamma fa benna bure ngamma anna jarabi kene manne anna ko mo filiro yokke anni kina nati daga ku gaga ana regi gaga anna fay fonne gelle anteli sanya gani ube anna khalsi khaye kine anna khayno kwa uba na khay anati daga ke khalsi wutinda ke dingira fulane yo kudo anna jarabi gelli residi gani tuana gani ma aganyeki فإن عنستم قل غنا توي منهم قل لي رشدا كاندي معنا غنا رشيدا غوتميا نانتي إذا فوتو كتا إنا مكلفينينا فادفعوا إليه أموالهم قنينا بركو يونتو كاتيا غنا نانتي كيني يغوي غورو إيمينا مكلفينينا رشيدينينا قرأت كنتويا قنينا بركو kani yonto katia wala taakuluha naburuku beni gamma khamma kaygede israfan kemprandangiye o bidara ado jowe anyu kabbaru qabla anyu kabbaru katiga horno sere kara ali faben naburun to gamma ada ali timun to gamma ana ko sindugu nayiga krama katiga horno pesinda horo ini nabure ke utwa maka kende berede
kengara mundenya agati fofo halalan tayyiban no kuso agara ko qurare parce que agati fofo tayyiban halalan fofo gani halalan tayyiba senenyan ka walaysa kullu halalan tayyiban ka halalan tumanya fo senne andang awren manne selinge Allah da selinge deni selinge halalan Allah da deni Allah ma selinge ngaramu de kangana daga wandi selinge daga ampo gefe selinge ki me halalan yan qalaysa laka tayyibun wa rampo fe anda feya awren ka agana kono kuzu qur'ane halalan tayyiba awren ka halalan yani angana wandi sugo daga sugo ke halalan yan Allah da sugo nyige ndoda me kanke ngere feya halale nyande qalaysa tayyiban laka ampo fe ande feya futampo ke agara fo kinanga magara suwa wutuna kinanga ya gare megedi futampo suwa wuta agara kinanga anna iga halalan tayyiba wala tu'tu safa'a kamma kinindi qawyunga amwalukum khanabur wa khanabun allati naburuku be ja'ala Allahu lakum Allah ga nyonda kadanga qiyaman shike responsable serem baga kala el daburen to kamma ado aliye time lemene nyan nabure kebe ga magade anya foni maga kinai kata ga belain maga khorno ga nyana residi maga kinai de warzuqhum anni asara fiha nabureke anni memagi gandangi naburen tokono ay aliyeti ube ga mai nabureke baki me naburunya afatu ko anke ni naburello banke nga anke nyaali libran ay anni fet fata kempe wakasuhum anni fet fata baka nabureke uqulun qadan tafe lahum ila qawlan safa ma'rufa atu integeni nanti kuna buru mpo fede kaya foni ne garde na khara isondo munna maga bono nanti o faba kara o faba tugunani ke arona buru to ga maga fa isu igana nati ay kana buru kumene kha foni nikina khay ni taxuni na kadanga kataga ga khoro kagana khoro nikina khay waqtalul yatama kane aliyetimeni kani jarabi asufawo nyana serebe gana nya khawye comme dur funtu de aklinga ma fogu yo aklinga ma fogu anya gana nabure anabure ngam maga kine kamaga kana buru kine wore Allah ni nya khada nga khiyaman kana responsable nabure sere gana kara ala sere to bo khawye nyani magana bure ke kina niya sagano wani fona ado ali yetimen tuwa kite nambana wabtulul yatama kana ali yetimen qani jarabi qani jarabi hata idha balagu nikah ma bire ngay gana kinye yoku ali yetimen ngamma fa benna bure ngamma anna jarabi kene manne anna ko mo filiro yokke anni kina nati daga ku gaga anaragi gaga anna fay fonne gelle anteli sanya gani ube anna khalsi khaye kine anna khayno kwa ubanna khay anati daga ke khalsi wutinda ke dingira fulane yo kudo anna jarabi gelli residi gani tuana gani ma aganyeki فإن عنستم قل غنا توي منهم قل لي رشدا كاندي مانا غنا رشيدا غوتنيا نانتي إذا فوتو كتا إنا مكلفينينا فادفعوا إليه أموالهم خنينا بركو يونتو كاتيا غارتو نانتي كيني ikinye yoy khoro imena mukallafini nare sidini nga qarat kentunya khadinda buku khani yonto katia wala ta'kuluha na buruku be nga ma khamma kayde israfan
kemprandangiye o bidara ado jowe anyu kabberu qablu anyu kabberu katiga horno sere kara ali faben naburun to gamma ada ali timun to gamma anna ko sindugu na yiga krama katiga horno pesinda horo ini nabure ke utwa maka kende berede kengara muntenya allati wal yakhsha allazina yamunnan kunu al yatimene nga kubeni maka ikan kono de law taraku igagan to ni min qalfihim gelli falle juriyata remu di afan ilampunto daga sembenti daga golnyanga khafu iga kana alaihim ire mukuma man Allah gare ki ay ko re al yetime ngamma annan ciro katay anna nyaago ko angana karanki ngana kara lelle manu be gan khamaga anga kummenga i khanya na surwa maga de lemnu ko anga kanni de ga so be ni maga anga kanna i maga de gi toro no ganga ken kanne be de bernde an kana duru ko to al yetime ngana nyamma an kana siro katia anna simmananti ngayen daga ngarin daga kota nille mun to ko sere maga akamangi krosi gelanga na siro kata al yetimu kure mu so an kagara kara hari mare me ganta nga kebe galle me ngutu maga siro kata tambo nyano fisire ngen tambon fisire barajan fisire al yetimu mpay wacha ina burun te takandin faren jabi al yetime hangana wori hangana kitte kero yimmen intim punche sugay baraje sefananda ibe gana al yetimen kotu aganawu Allah subhanahu wa ta'ala wa ganguni na watini konde ke kotu ngara sare ngara fabel la khabren no sare nga fabe nga khabranga konde ke kotu aw malaika no khasirin dang serebe gana kelimine kuru dina sondi ndar jannan katagada Allahu akbar kunya fayo magawacha oga sangane tina burunga falyataqullah kankono Allah ide wal yaqulun kanan cefe qawlan sefea sadida akotegene kanan cefe al yetimun kudanga sefebe akotegene sefebe ga maga gomiyerono al yetimun ku jikundenga adallemu igageme mo gobe nambu kanan kan Allah ya yetimun kibare wal yataqullah kan kan Allah ya yetimun kibare wal yaqulu kanan cefe danga qawlan sadida sefebe kote gani aga hinne lono lomnu ku sondo me ado khanwe aga ron wi sondo me nga kat soron kutunga Allah dali Allah to marina buriga afagre kenya jabire aga wala ta'kulu amwaluhum innal ladina yamuku bana Allah dali yamuku bana ya'kuluna amwal yatam kubeni gali yetimun naburu gana juluman to nyongunde na yiga kundunta innama fobe ya'kuluna iga na fi butuni nogonga nara imbe ifa imbe nyaay gani nogo yo angana yere feserni durugoto magati imbe nyani geni nogonga de wodati nara ha aganti naru ya'kulun naru ha agana kenya ko khati ha aganti ya'kuluna naru fi butunihim naru kenanya failu khaire mana ikunga kebe roni no ni ku yimbenyan Allah tiban wa sayasalun mi gari roni sa'ira imben no gonga Allahu akbar mi garo imben no gonga le qiyaman kota Allah gando tangali timani na bari ni genga oro silami le mentu ya rab Allah gando tangake aw fari ni wosinya khaynya keta yushikumullah Allah wosu mana yushikumullah mana ya'murukumullah
ويهدي إليكم بالعدل الله رخانيا مري في أولادكم خرمونك يقولوا يا غريقنا نعمخ للذكر أوانين يقول مثل حظ الأنثيين يغرو في اللي تقي يغرو في اللي تقي أننا يقول سريغنا كرا anda yugoro le nyagare ato fofo angadi bane ato ona na abre nya siko le nyugo na filongutu le nyagare na barewutu abaukum ghafaban wa abnaukum ada kharemu la tadruna khantatu ayyuhum qadu bana ma aqrab aganti dalakum qadanga nafai ontotu remiaro nafanantinta masagaro fabanantinta anga yogo wala anna kara nalle munto alle mukuna anna fangut angare men qawala na golnya ana kono min deberi akana kara saga fabe sagani na khayalo fabeni faridatan ngaro kubeni ko kundu farlanya min Allah gira Allah inna Allah kana aliman hakima Allah nya tuana kitana yo hizbe nga khempere alen insha Allah gilli Allah gana arabariye koy bane falle gefe ona continue da batten insha Allah Allah gana arabariye koy kubeni iga gomu igra Allah ogo trobe kubeni khotu ado fasrunga kungiri oy melampunta ko haro otu agon kampa no koyo wado shaytane aywa Allah gando kun kafaro danga ana kun kata woni junubu nin kafaro danga awa ustayi ni be ga no gonka igana fundan cira wodanga ini gomdo danga rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكن لنا عدا لعولنا وآخرنا وآية منك وأرجونا وأنت خير الرازقين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين أولا سكوني كي mana taqu fili yana yugodan yagaru fili taqe angana karana le nyugo le nyagare ato ona na bre nya siko le nyugo na filo le nyagara na baro angana kara angana le nyugo le nya angana le nyugo bare ato kado le nyagaru fili ona na bre nya na gato le nyagaru fili fofo na baro le nyugo na filo to haka ja tengin kunda wa in kunna gelaga nanya alle mukuganya ni shaa yagarum bane fawqa ishnayni aga suro fili kama ma suro fili bane falahunna sulsa tagat sulusu nganyani danga sulusa ma fontulusu nganyana taraka furengere kebe to mana tagat ndem palle fatiyerde parce que kuna farlangu munya furengere kebe to no koyogoy tagat ndem palle mfima baga kebe ga to kayere furengere kebe to rifalle gena nyangere le nyagaru filia to sulusani ngumunyane sulusani namane ogana nya siko filo yagaran ku bane suna bane utu bane na daga la saba yagare ranta na bure nyamana agana nya yagaru fili ma fumbe ga yagaru fili kam ube agana nya hari yagaru tamia ona furenna bure nyana shikwa filoke ona takanda le nyagaru kutamina bane ke furenga khinina kumutu mafabo tugunu kubeni ga fala aqrabu aqrab fo tinte kebe gen burtinte la saban potinte fo no aro kenga sare fabe ke nautu aro kebe ga fabe fo fonti yan kenda kundunya hakaza wa in kanati wa yare ota kana le nyagaru fil mafo be ga le nyagaru fil kama
ine sulsan nyawtu ka gella ganani aganya yagare ke ganya wahidatin len yagarin baniya falaha nisfu naburen takande nyanyanada len yagarin gume takande nyan ati gananya len yagaru filli ma fumbe gi kamma sulusu nyani dan sulusani nga khenga soro nagati ana sulusani mutu a bintani len yagaru filli o bintani ibni ado len yagaru pilli o uqti shaqiqatani ado aghi yagarin chaqi wandi ga sare fabe aw uqtali labbi ma aghi yagaru filli be andi ga fabe kusoro nagati banana sulusu mutu bo agana nya len yagarin bane falaha nisfun naburen takande nyana serega na karana len yagarin bane atoko ona naburen ya ona takandu filli len yagare na takandi bane utu takandi bane na daga la saba nisfungu mu nga khen kai soro keregi kunya takande utu na khen no kemu ma soro keregi an takande utu al jawji kine yagare gana karare me ama yagare kere menta ma ona naburen ya na fillo kine na bane utu o binti ado len yagarin bane fillo len yagarin bane ngana to kan takande nyawut o binti li ibni alo len yugo len yagare alle nyagaren to no kanki simeri yagare ngano aganna buren takande nyawut wo uqti shaqiqa ado aghi yagarin shaqiqi ando aghi bega yagare bega sare fa bangana kara amre metro ona nabure yan takande aghi yagarin shaqiqi ana bane wut wo uqti lillabi ma aghi yagari be anda ga fabe sare fabe ngantono agana takande nyawut ku khenga kusoro kergi yana takande mut kusoro kergi falle se sunta takande mut khe kuga sulusani ke kuntulusani ke ga sorona kati bane ana kusulusani mutu wal abwayhi atawasarano filida likulli wahid bane su minhuma gelli sarano ko fili asudusu ina naburen tulusu nyawtu mimma gelli fonga taraka furengere kento inka certi inkana lahu waladun gelli remme ga furemba serega na karande lenyugu bane ato man lenya garim bane ato sagedo fabe sudusu nyanyana bane suda ora ire gafa musri sudusu huna afadko angana nya tumu anna bane wutu tumu ke tumu sudusu na bane anna bane wutu anna takandi sagedo fabe na galla likulli wahid minhuma sudusu angana nya tumu fofo suna takande nya wutu agana nya masalan ona masalan serega na kara ande linya garim bani ato sagedo fabe sudu sungu munyan yarana tadakhilunya wale ko ga kata ay kotu ndentere sudu sungu ado ni sungu mane yarata an ko sinanya na tummo tabayinu nyana an ko sinanya na tummo Allah tantini wona nya tummu ni fili ay an ko sinanya na tummo ata parce que tumu ke sagera ay sudu zun kita fabera ay sudu zun kita ke bana ga gitta kande kita ken tabayinu nya wona nya tummu sagena bana utu fabena bana utu atko mane men nagato le nyagare ana sulusu ala takande mutu siko tumu takande ne siko le nyagare nde kumutu fabende bane utu furemma de bane utu furempa de bane utu atoko maname atoko bane ayile ne katuku fabe la saba akenna bane utu mana le nyagare kenanya siko fabe kenanya fillo sare nanya bane furemma nya wa illam yakun lahu waladun
gilla gana sere gana kara amale meto amale nyugo to diga amale le nyugo nyakam amale nyugo to amale nyugo re meto warasahu awahu saranum piyana khene fali ummihi awofre mada asulusu timande fabe khamane to man nyana kada ara sare khalle nyako khama fabe khallen ko ere gilla gana fure sere gana kramelle nyugo to anna mara baba to ati sulusu nyana amada amam baba khallen ko mana sulusu amma agana sulusu to kebe ga to wana na fabe da sulusu ba kamana me shiko sere gana kran amare meto amalle nyugo re meto anna mara baba to una na brenya shiko pet am sa fure mana bane utu fure baba na bane utu bane anto kana daga la saba ken kala saba atengni fabia mana fabe na fillo utu fure na e sare na bane utu ada bane utu ti ada bane utu tasim fa in kana lahu iqwatun gilla gananya fure ngana kara agi bunya gaba fali ummihi sulusi fure ke makata nyana sulusunya fabe gantano agara sare bane ato sere karanda ma bane ato ari ngam magano ora nya sulusu amma na bane utu kutunga ngari no kuni takani yugundo ya garu nyageni ni takani me lil zakara misl hazzil usayayn kesun man min baadi wasiyati wasim palle yushi biha furenga wostenga aw dayni ma tambo managara wosin kanna tambo nganere awre fetinanti wosin nyankoto tambo ngade ayi tambo nyankoto wosinga tambo ayankoto wosinga ada tambo ada wasile ya purke ogana tambo nintuga ko wasku be no meri ka to falle o maga mugudi khay andam ko agati inna ma sadaqatu lil fuqara wal masakin ara fuqara lo yimenga kuro gana miskine nun ko o maga fuqarun ka to falle oni ka ko andam khamiskina ayanga taginda dinanta fuqare wari miskina nke fofon de kemma fuqare nke ka fonni neema yo kham fuqare miskina nke fofon tama bo yogoni daga nanti wa amma safinati fure ka nya miskine ni yada me agare miskine ke benonga kempati fuqara ko miskina de la fuqaru nyani mexa agati fure kene miskine ni nyadanga awre ne kubeni ga tunka nyugo kibi ga igarni falle iga fure sura kana na uda aganari kusoro ayi fure kene ga miskine ni nyara iranto dudda fana ana tafsirin ba iranto dudda fana ni fure kene ga ko isti miskine namu parce que sembentia iraga fure ke wutu tunka nyugo ke di soroma ogana tafsir nim paisri aba ukum khafabani abinna mulu bayla do ko la ayna mo ken dolu sorong ayna yudi nyaato gol mutaye be sorong wotay mo le tanyanta wuli le yamol campagne nga finti nga yaya jamme bondije forcé bari otumo yaya be jila forcé sita wala ye kedolata ye president bondije forcé isita wala nyanta jila forcé bar hano ndul gambian kol min be sirin jang ndo batani nitoro kono nga luwale noma nga ala dani nga mulola ale ngaye makoy mo ken doto ete be sirin tubabu du nga ala dani nga luwalu noma fo nga carte o fay ni nga tam maluwa noma nu ngo fana jije forcé den non tinyar jamal be kala o jita je forcé o sita je forcé o nyamen nin ko mbajin la je forcé o
tiñar jamala be kala mo jamala be fala jamala ko be tuloji yo bari ngal wala noma anin duwa nga ala dani pour ala ndema fo mo bota nyaato bari wato la tul kekendolu atul lonnalu atul sembetelu atul kefadulu wato la tul nyanta fintile ngaw jindi je forcé barale mo ke fontul benna kayro kono mbita kayra mbina kayra mbella la kayra mo be nibe tenkundi ite be sirin tubabu du ka fo gambian kolal be finti e kamera gambe bele be lafri wala ite kelim be siri la bungo kono be o fal gambian kolol be janne de bul yalon ne be men kala de andu yalon ne be men fala mambala lena ite membe tubabu du ali tiketo jo alena ale lo silo ka leta president ya bar letter danna o man jara gambia be wuli fo ni mansa kunda be letro kila banko ko tawte ka gambia be le kiba fo ka minister be ki ngame ka mo kila ki letter danna o man jara gambia be finti letter danna o damma gambia be finti kata state house ite be fo fola a service newspaper ma abe fo le president o mala ite lefte fo fenna a fo do abe fo la mala a man jara gambia be finti wala gambia be nyanta finti la men o time o tambitale kele kola sale bina bondo dukarali daha wala ngi mane ne mbarinke mulu bulutu ko ko to ni tebe tubabu do be ko do soto kam la taro tubabu do yenni ngani kambiye ite ko do men soto tubabu do yenni ngani kambiye pour kambiye dum toro ko ite londo men soto tubabu do ite nyina ngani kambiye pour kambiye dum toroblo ko no e mamira alfana mu mansa fulati de mansa kilinda malamu de ndol fana be ala danla ala talla manso me bondi sanji monni fulo toro ko no ayen dun ni sango kono mba dani la fo momo lafta nyin kuweke ngedum alabul ha ngeta mari dum alabul ngeni alatu nyol inshallah nadiyata alay gambian ko wol be janne de ndul be janne de adiyata be janne akuyata be janne ni adam be kunja ko lo susula jana ndul fana be chalo susula jang tanaten na fo fenten nabe sise wuto do mala jana ndul fana ben nyankata ngol do mala jang tanaten na tusten adu ni ala sondon lafta kayro menna ala be kelanyel bari mbulle karto fay jang atul be tubabu do atul dol man karte fay sila natul be jatul kalbe gambe tinyala al dala anal la kodola anal la londol ala fananta sonna wala de fana be jang gambe ko be jambe ala dan suto ni tilo nadiata alay ndul fana lafta kayro menna ala be kelanyel ha inshallah ha bari lañi yamarolu ilañi ko soto yamaro ilañi londi yamaro ilañi tiñar yamaro alam mara ay danje ha alama ay danje inshallah gambiankolu yela ko momoyle yamay bari la yamaro bitum ngamuta o nyamado yamay to modo ni def yamuta ite fon katake yana ni nata jang ngamiro be sono yala mol la findo bari be tuwabu do kaf mol e findi mol te findi la de ite be katake le yana de ni nata jang la spikata yemoto ta bula sato ko no ko muli al findi isaje mulis findi tol besin na kurtul city nga beltol ta nga findi yetammi nyato nga bule no ni nata dembe bulale no inshallah ite katake do yana kanatu nabalde ni bina fanan isi katake jan ni bina motol fanan tammindi nyatno isa nimma molla moto soto nsitere motol ta ngata problème tije ha hani kulu woni ya soto yasma isa dolu sta bala dolu eta tintola ngata fata state house kana bay du ko ngemane ne ha moto jama kinande isay molbita moto menna sona nimmo wandi talo soto bandingi tala moto soto ngata state house a betala bag isay dolu sta bala dolu eta moto la abaraka ngetantu ngeje ilañi yamaro me yagi gambian kolla ngela ko momoy bake ngetantu la mbeje la alaman nisula simala inshallah wa baraka bag assalamu alaikum alhaji suntu kayra kafo nge konton ngetentu ngeje inile dimbalu be anin forumo la moy lalu be ana diamu lalu be men ke la moy buga diamu anin men ke la moy e ka diamu ngal be konton to nyanga kuma kawol moy mol be diamu kam men ka foko on the 16 December Gambia be finti nim fole so be membulu moto be bulu ye finti kata Westfield kata fo president la bundato ka lettre di president la adum president nyanta jile la français mo soto memba fokan abe tubabu du ma tolong fonka to fole bari ngam molu e atolon he bari alafa e ko nte ko ay sabari
ay sabari ay gambiyankolu bulotu kuŋo koto bari ate le ka diyamu gambiyankololu man diyamu de ate le be diyamo la bari ay sabari ay gambiyankolu bulotu e kuŋo koto bari ate be sirin tubabu dule ako adam baro be kunja domola jabe sisi wuto domola state house bari ate fana be dema be dima domol leje duke sabari kana gambiyankolu kana foye finti ngata kelola kana foye finti yeta problème o di gambia la baydi tabe sirin tubabu du iba domola dima ibe parela ibe la nyimma so tabe tubabu du je ibe la ofso ibe la ila bundi ngo kono je e ka fo gambiyankolu al be finti e tabe sirin tubabu du tetna jannin di sama ba fala du ko teyna jang itena de jannin di sama ba fala du ko itena yin akana foko itena muli ye finti mo be finti yemen fo na kew nyama ba na jube bari kana to jedi kana to sirinje bari ntas men foye sabari al sabari sanji saba fola al sabari bari te ko yenyi na ko e ko gambia be bajelale na president jindi forcé e malla fala ha ntol kabrin be nyi kabrin be carte o foyla adama baro ma sinde je forcé carte o wala fayta asita je horomo ni bunya kono ninga tete nyi idea soto no kabri fosto ko gambe bata kono ite be sirin tubabu du ye gambe la batalo nyaadi ite la mulu bejang ni tatal yam malon foy doku ke jebam fo mo doku ke ite wulu mako le bang alla sate mulu beje ninga to la suko non ko le soto alla sate mulu beje tammi o dolu be batari ko do membe bulu ya ke alla sate oto dolu beje lu mom fen soto nyanta mbole be dolu la bungo dolu kirintim bungo dolu banku bungo par ko do min be bulu niego ki woto ye bolu te yaade da sa je si barajo soto wole fisi kafo gambia be al findi ngata gerela dolu ye fa mo la naflo le tinya gambia toye kuya nafato la kekendo sabari ila kekende ya tambita nyinnale sanji mo wonni fulam be jang itali ni la kekende ya be ibe derin tubabu du kono wotay mo le tinya mo kumbe kumbele ya fo gambia ko la nga finti president yaya jamme kama aben na molu fala aben na molu tocola be siring albe gambe kele kal dala pour ma si boy kilan ala talla man sote sonna wala de ala mo man sa kilindor net ete si ete ko ka gambe tinye dala e be siri ba fala gambe ko le ndol be siring jene ndol laftalam be fintilale e camera mo wuli wulo le lafta e camera gambe be le lafta ka finti president kam president ji français ndol nga be lon de nimme be kayti nyino la presi ku ke tuabu du kere kana nyini na pour mo le fa jang nimme be kayti nyino la pour tubabul ya fo ko sijang ikana ta gambia ikana ta afrika dukura kana kayto nyini gambia to yala ali kayro nyini anin tenkumo albe siri ndamen to albe tenkun ninge wol bu kanyim manya kele mansa kunda kan wol katele mansa kunda kan bu nyani hormol yo atul be sirin tubabudu ko do bal bulu al bado mala dima ntulu be jang al kontul ngafindi nga nyofa nga nyobarama ete be sirinje na disemba nyin karo farla nyin karo fala far mal lunjuma la fal bari fane na janne nyin karo be fala ni be tra jang keje ibe murmurna ha ifane na de akana fo ko made bari fatiyata londo bebulu kekendo la moti ibe molu ya markan tiñarola ibe molu ya markan mo fala ibe molu ya markan mo baramola ibe molu ya markan pour mo la naflo tiña يعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين البارئ المستسم بعلى الله سبحانه وتعالى وكون بسلا كيلا نيما صلى الله عليه وسلم هني ساين بعد بتنترو كلا الله سبحانه وتعالى وكون بسلا كيلا نيما بتنترو كلا نقول لا لا نكرمولو بارم باكر جاتهم جلام فاتح خيرا بتنتلا بركة نوصلنا الفان كرم على جكي بادابو المالك كايروكي نيدا دمبا نيدا مسولو كي كندو في wallahi baadi mi silmolu keelu be kono ala ke baal mala kayroke na wasila na alfan karaman sanaw bitan ala haji kutubo sisi angal ter banko kan ni na dimba ni na musulmin jana banta ala kayroke baraka sai ku jamme america spain be duale lamin sisi america banko kan mala kayroke baraka ani sai baadi won be duara e bari la kamara la baraka angal ter la di pakundon ko wandi fa jaran ko be duale hadi sain be duala lamin ko be Suleiman jamme no ha jamme
aliou jamme laaɓa ñon ɓe duwalal bi alhamdulillah ibrahima sis sane ñono salamin sadam ñon ɓe duwala imam sise amérique lamin anti diadiou imam anala naygo yanala imam ba sido ali diane sweden banko kam ɓe duwalal ɓe hani sa mbaɗi mon ɓe duwala en jahalal ni sirifol ɓe duwala dino haydara alhamdulillah rabbil alamin ɓe duwala ala sendaɓo no exécutif anala exécutif o ɓe almala kayro kale ɓe duwala karfa sonko ñonno karim touré ño ala baraka sere mboyen sere sisen ɓe duwala ala baraka alhamdulillah ɓe duwala mo dia sañeñe bakar sañe mr danso ñono ɓe duwala ala baraka ala yakatal bakata kam na amérique noon ɓe duwala babacar diagne ɓe duwale ala baraka alhamdulillah rabbil alamin sankala moro ñon lanje ñon ɓe duwala be alhamdulillah bakar tarwala ñon ɓe duwala kiññolo ye danaka piyaro ñon ɓe duwala be andi mo katalal ɗo lalle malti ala baraka ani sayin mbaɗi ɓe duwala bakar touré ñon ala baraka alhamdulillah rabbil alamin baɗigol ngam min to fo min to fo mbal be lellal mo katalal lete ala baraka al bakal sudatilal be kapisal a jiyam seka jiyam ɗo yaɓɓo ɓe duwale no gay jeeya sikay dahaɓa ala baraka fat jawara angleterre ani bin jaro america banko safi jata safi turam be duwala alhamdulillah madam munda sirfat la khayran be kerkerla anim be kerker ko le saji mesture na danaka alhamdulillah ni ma chor be duwala be ala ya bala baraka nenen jonyo ala baraka madam sisni sin kala nyo ala baraka ma be tin lan jaay nyo ala baraka fadda binta da wala baraka binta manga nyo be duwala be awajam ko nyo ala baraka baɗigol alhamdulillah ɓe duwala udp ɗigo ɓe mini yanon koye ɓe ñim banko koye ɓe bantala banko ka ala baraka sakonna baɗi fo banko min yanon koye ɓe luntawol jiya sooma aldal talal al kakile andu naaniyake duniyale ka moyi anda albi kake wasso ka almale kayro ka ala baraka so be baɗi bo wonin be baɗi bo wonin be baɗi bo wonin albajelan kam min faale ni sitan ɓe sitinen folo hani sami baɗigol ɓe duwala udp ɗigo be min ɓe bantala banko ka nin ɓe ñim banko ka wassala Wale youth, I wish you all the best. The Gambian people have spoken, and I've not listened to You know it's another OPK classic. Hello? Are you hearing me? I wish you all the best. The country. Yeah, Jamme. Yeah, why you do this to Gambia? Yeah, Jamme. Yeah, why you kill our people? Yeah, Jamme. Yeah, why you do this to Gambia? Yeah, Jamme. Yeah, why you kill our people? Yeah, Jamme. Yeah, why you do this to Gambia? Yeah, Jamme. Yeah, why you kill our people? Yeah, Jamme. Yeah, why you do this to Gambia? Yeah, Jamme. Why you kill our people? Yeah, Jamme now I want to get a bag in it.